Ahee ya mamukela aka ku hi channel ya n'wina ya xiyimo xa le hansi yi kha yi mi tisela swilo swa xiyimo xa le henhla ku tlula ti-channel hinkwato leti nga kona la ka Gaza. Hi vuye futhi hi na ku mi tisela song review ya Gondi Boy la nga feature-ana na Sim Free. Track leyi vitaniwaka Sober, mhani swi rhandzi ku tshama ni ri sober ya i swilo leswi vanhu vo tala hi tshamaka hi kha hi swi vula ku ri heyi ya ku va sober kahle kahle ya vutomi lebyi byi nandzihi loko munhu a ri sober swi lava munhu a ti inyana. So ya i track ya kahle swinene leyi nga chayiwa hi Mpanyasi ya ha ku huma I think 12 days ago if I'm not mistaken, but ya ha ku huma ene ni vona yi kha yi tirha kahle swinene because ni yi vone ka YouTube yi kha yi famba kwalamu ko ma 15,000 views, leswi vulaka yi le ku tirheni kahle swinene. N'we xikan'wekan'we ni vhe ni mi tlangisela yona, ni ta va ni tlangisa ni stop-a ku avoid-a i copyright. Mi swi tiva combination ya Miza lowuwani Gondi Boy na Sim Free kahle kahle ku ya yi blind. Sim Free na ni nga xi faka na Xifrima na vo Hennessy i vanhu lava va welaka hinkwako like va flexible a va tshamangi ndhawu yin'we, so ya kun'wana na kun'wana xigazini whatever va kona va endla swilo leswi dlaya. Ya i credit ka Mpanyasi muchayi mi swi twini na intro ya kona seems like i nghomanyana yin'wanivu then suddenly yi cinca se mi swi twa ku ri ya i nghoma ya xigaza. Ya so va ri a hi rhandzi ku va sober hi lava swilo swo nandziha, ya swi lava hi tshama hi ri high hi leswi vanhu vo tala Gaza hinkwayo ni nga swi vona ku ya vanhu vo tala a va ha swi tolovelanga even ku tirha va tirha va kha va benyana ximehlwani, va driver va nwini everything leswi vanhu va swi endlaka se a swa ha talangi munhu a swi endla njhenjhenjhenjhe ku va ku ri na plug-nyana exikarhi leswi endlaka ku vanhu se hi hetelela hi nga swi koti ku tiyimela loko se ri xini. Vanhu vo tala va ehleketela swilo swo tala ngopfu loko se a pfuka nampundzu se a sungula ku regret-a ku mara ku humelela yini laha, swin'wana swa swona a wa ha swi tivi leswi nga endleka. Xin'wana lexi nga xi discover a byaleni ku na leswiya swo ene swi endla hi mina ni swi vona hi mina vanhu vo tala a hi hlamulani at all la xitandini a hi ndana more especially va vanhwanyana mi kuma ku i vakulu ma vo, mara loko hi hlangana le tindhawini u kuma thikithi ku hahela mi kha mi xewetana n'wana mhani n'wana mhani i hetelela i hlamala ku eya himpela plug kahle kahle yi hi ndlela yin'wanyana. Ya sweswi a ni a ni ringeta ku mi hlamusela swona ku ri na ku cina guys, ku cina ka munhu la nga dakwa na munhu loyi a nga sober swa hambana, mi ta swi vona ku a leswiwa kahle kahle a swi na that thing, but swa munhu loyi at least a nga tivhavhanyana ma swi twa ku ya ya swi na ku tsokotswa ku hlaya ka yena Misa loyi. Ni tsakisa hi ku imagine na yena ku a nge thamuki kahle a nga dakwanga, se swi vula ku Misa luya ku va a kha a thamuka ka ti-event i va a nga ri sober Misa luya i va a nwini. Ni tsundzuka siku rin'wana ni n'wi vonile ka Babes a kha a thamuka hi ndlela yin'wana xiyimo xa le henhla ngopfu, se swi ri a ku ri na swin'wanyana leswi a swi nwiwini. Ya, leswo timing, chukuchela a swilo leswi a swi huwa khale swilo leswiya. I think loko xo ku hamba ku teketeriwa swilo leswiya, tingomangoma letiya ta khale letiya ti vuyiseriwa ka track, swi nga ba guys, swi nandziha. Ma swi twa na leswiwani i freestyle yin'wanyana ya kahle ngopfu swinene. So ya, a va hi vuyiseli swona. Ya guys, ma swi tiva loko mo ze mi titwa so i misa lowu hampanyasi ya xisixiwani xi le ku tirheni swinene, xi le ku phuxeni ka vanhu vo tala aka vunanga bya Xitsonga. Mi nga rivali ku ri hala tlhelo xi bela Nomonde, hala tlhelo xi bela Mr Post, hala tlhelo i va Gondi Boy, hala tlhelo i va mani van'wanyana va kona. Na Psychology xi lava xi n'wi tlangeleni ka album ya yena leyi nga ta huma hi Easter. Like xisi lexiwa xi le ku tirheni swinene, a xi tirhe hi ku n'wina na mani mani ma twanana, xona xi ba business. Ya, plus i ku na for Mr Post ku na studio xa yena Mr Post xa Centurion, ku na xa yena Mpanyasi. Sweswi vula ku ri loko a chayela vanhu van'wanyana i va a kha a tirhisa studio xa yena hi ndlela yaleyo. So I think is business wise, because a swi nga ta va possible ku ri ku yiwa le ka Mr Post le Centurion le ku ya tlangiwa kona swilo leswi Mr Post a nga ri ku swi approve-ni. Hayi, se xa tlanga mi swi twini ku kahle a endliwa yini keyboard laha kahle loko ku ri a yi ri ku huwisiweni strong. Ya guys, Mpanyasi, Salani, ya Hlavu Gupta, ya ka ha ri ti-producer leti tinharhu leti ni ti vonaka laha ka Gaza ta best leti nga ku producing ka swilo swa matimba swinene leswi hina hi nga ku swi voneni hi matihlo ma hina. Loko ku vi na hema mi ta va mi ke mi ni kaneta kwala ka comment section, but guys, for now mina ni vona those three. Hi swona swi vulaka leswaku ri plug minkarhi mo tala yi ku endlisa swilo leswi u nga ta nga swi endli, hambana na munhu mi block-ana, but by the moment mi ya hlangana tigigini mi plug-ini hinkwenu mi ta sungula ku vukarhana mi khisana. Loko ku ri na possibility yo mi famba swin'we, mi nga hetelela mi fambe swin'we kumbe mi tikumele xikhwikani kwele. So but ku ri ku loko u ri sober wa nyenyemuka kumbe a wu yi koti, so ntiyiso lowu wu nga ku humeleleni kumbe wu humelelaka. So but ni tsakisa hi ku swilo leswi va swi vulavula tipoyinti swi ti faka ka hit. But loko i nga swi tekeli enhlokweni u ta tikuma i kha i cina i nga mind tipoyinti letiya ti nga kona kumbe i nga ti tekeli enhlokweni. Eya futhi la ka xilungu la la ka xilungu la swi twiwa hi vanhu vo tala, more especially vanhu va xinuna. Loko tyo se kuma plakanyana mi ta beriwa English yin'wanyana, but loko munhu a ri sober a nge yi vulavuli. A ni swi twisisi kahle kahle laha biyini vo chelanyana na xilungu nyana, because na mina ni vulavula xilungu xin'wana xa powerful ngopfu loko ni dakwini. I remember this other day ni tshama ni ya endla something laha ni kumekaka ni ri kona. So a ku ri na vurhangeri, so a ni ri na swibiyani enhlokweni, a ku hume xilungu siku ra kona. Ni sure ku va hlamalini ku mara this guy a nga vulavuli ngopfu masiku, what happened today? Ni sure ku va hatla va swi realize ku a xi sober. Ya, ku vulavula ntiyiso vanhu vo tala a hi nge yi lunghi ri sober. Loko wo cheka from last year until this year, a byala byi nwiwe ngopfu. Even January vanhu a va ha ri busy no ba biya leswiya swo mali. I think guys leriwa kahle kahle ku va season ya ximali kahle kahle. The way leswi vanhu va nga ku nwiseni ka swona byala swi worse ngopfu, se hi tolovelini kahle kahle ku hayi. That's why ku make sure ku loko ri hava mali phandaphanda kwala na kwala kota ku kuma xikheyisani kota ku nwa ha lunghi ri sober guys. Munhu mina n'wi xavela byala mi n'wi xavela na fole mara ka swakudya mi n'wi sole a mi nge lunghi mi ri sober a mi nge. Ya lowu i ntiyiso wun'wanyana guys, vanhu vo tala va swi kota ku ku xavela byala mafole but va kha va swi vona ku i mbale buruku yin'wani yo pawuluka, i mbale tintangu tin'wani to voyama a ri na swona a tsandzeka ku nyika but byala kha ku nwisa byalwa byin'wanyana byi huma one point something kumbe two point something dya mali yo talo hi siku. I ti vutisa ku ri loko munhu loyi a yo ni booster nyana at least ni kuma something ma yo ni pambulela teki mina hi fana a swi ta va swi ri swilo swa kahle ngopfu. A ni twisisi ku swi va swi kha swi endliwa hi yini leswiya swo swin'wanyana swa swona hi leswiya swo mi kuma ku a kaya a ku na swakudya but a swibyaleni ni xava huku full chicken ku dyiwa va tshuka yi tsonani ngwenya leyiwani what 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 what. A ni swi twisisi ku ri i plug yi endlisa swihoxo swo fana na leswiwani kumbe njhani because you end up loko se u ya kaya u hetelela u ya dya ticondzo kumbe miroho ku ri ku a le a wu ri ku spendeni a lot u ndla u dya swilo swa straight. Alright guys, for the sake of copyright ni nge yi mahlweni na song review ya hina because leswi swi nga le makumu ni twa nga ku a swa ha ri na nkoka ngopfu already. Leswi swi nga na nkoka hi leswi hi nga swi mention. Hi kombela mi subscribe leswaku channel ya hina yi kota ku kula yi ta ringana na tin'wanyana ti-channel. Hi le ku voneni ki yi phusha swinene loko hi va hi kha hi swi vona ku mi le ku ti laveni so ti-song review hi ta va hi kha hi endla to tala. Ma rivali na hi wa vumune ku ta huma EP ya mfana lowa ka Makamu nga na Solly Makamu, so na yena hi ta va hi kha hi endla ti laha ta vhele ni endla EP review ya yena Miza luya, so ta va hi kha hi mi tisela swona guys as soon as mi kha mi swi lava. Is it hayi xilungu lexiwani, so let make sure loko mi kha mi swi lava hi kombela mi subscribe guys, channel ya hina yi ta kota ku kula. Inkomu.